I'm the answer to your every cry, solution for the weary heart. I bring to you good news. I'm right. Ngiyakubingelela mlaleli nalamuhla egameni leNkhosi yethu Jesu Kristu. Angikwamukeleke nalamuhla ehlelweni lokufundza incwadi yethu yemihla ngemihla lokuyi-Rhapsody yemaciniso lesibhalelwe ngumfundisi Chris Oyakhilome, DSC, DSC, DD. Lamhla ngilwesithathu 17 kuyo inyanga yeNhlaba ku-2026. Sihloko salamhla sithi umthombo mbamba wokulingwa. Livesi ke lekuvula silitfola encwadzini yaJakobe sahluko sekucala livesi le-14. Lithi kepha ngulowo nalowo ulingwa ahuhwe tinkhanuko takhe adideke. Uthi-ke mfundisi livi laNkulunkulu liveta intfo lebalulekile mayelana nekulingwa kanye nekutsi kuta kanjani. Kulingwa akucali ngephandle, kucala ngekhatsi. Sisandza kufundza leli vesi lelithi ngulowo nalowo ulingwa ahuhwe tinkhanuko takhe. Alikasho kutsi tento talomunye umuntfu nome kucindzetelwa kwangephandle. Lithi ulingwa ngesikhatsi uyengwa tinkhanuko takho. Lokusho kutsi lo mtfombo ungekhatsi, nguloko lokuvele kufunwa inhlitiyo yakho lokungakulinga. Ngako-ke, bantfu uma bawela ekulingweni akusiyo indzawo labakuyo lebanga loko, kodvwa tifiso tenhlitiyo yabo. Akubangwa ngulabakubonile, kodvwa nguloko lesekuvele kubakhangile. IBhayibheli liyachubeka encwadzini yaJakobe sahluko sekucala ivesi le-15 lithi nangabe inkhanuko seyitsatsile itala sono, sono nasesiphelele sitala kufa. Kokucala kunekukhangeka bese kuba kuzindla, kulandzelwe kukuthwala, bese kokugcina ngekubonakaliswa. Akucali ngesento, kucala ngaloku lokuvunyelwe kusukela ngekhatsi. Uthi-ke umfundisi kungako kunaka kufanele kube senhlitiyweni yakho. IBhayibheli lithi londvolota inhlitiyo yakho ngekunakekela konke, ngobe kuyo kugeleta tiyalu tekuphila. Haleluya. Lokhu-ke sikutfola encwadzini yeTaga sahluko sesine livesi le-23. Uthi umfundisi kumayelana nalokuvumela kutsi kwakhele ngekhatsi kuwe. Labanyenti bayetama kukugwema kulingwa ngekugwema timo nome loko kungasita, indzaba mbamba simo senhlitiyo yakho. Umuntfu akalingwa ngobe kukhona intfo lekhona, ulingwa ngobe kukhona intfo lekuye levumako. Ngiko kusola labanye ngemaphutsa, tiphosiso nome tilingo takho kungenangcondvo. Umbhalo uyacaca, ulingwa uma udvonswa nguloko lokunemandla enhlitiyweni yakho. Loku kusho kutsi kungumtfwalo wakho, futsi loku akusiko kuletsa kwehlulela kodvwa lwati. Ngobe waze watiwa lomtfombo, sisombululo sibese siyabonakala. Awuli nekulingwa ngekwesaba, ukuncoba ngekukhanya kwelivi laNkulunkulu kanye nangekuhamba ngaMoya. Uma uhamba ngaMoya, ungeke utifeze tinkhanuko tenyama, ngekusho kwencwadzi yabaseGalathiya sahluko sesihlanu vesi le-16 nalithi, kodvwa ngithi hambani ngaMoya, khona ningetiwufeza tinkhanuko tenyama. Haleluya. Umthandazo. Babe lotsandzekako, ngiyakubonga ngekukhanya kwelivi lakho lelinginika kucondza. Angichutjwa tinkhanuko letingasito, ngihamba ngaMoya futsi ngiveta imvelo yekulunga. Ngiphila ngetulu kokuhamba ngenyama. Egameni laJesu. Amen. Kuchubeka nesifundo-ke mlaleli utawufundza incwadzi yaJakobe isahluko sekucala livesi le-13 evesini le-15 kulolu humusho lwe-NIV bese ufundza incwadzi kubaseGalathiya isahluko sesihlanu livesi le-16 kuya evesini le-21 kulolu humusho lwe-NIV kanye nencwadzi yaMatewu isahluko sesihlanu ivesi le-27 kuya evesini le-28. Bese-ke kuthi eluhlelweni lokufundza iBhayibheli ngemnyaka munye lamhla kufundwa incwadzi yemsebenti yebaphostoli sahluko sesikhombisa livesi lekucala kuye evesini le-53. kanye nencwadzi yesibili yetiKronike esahluko se-25 uye esahlukweni se-30. Kantsi-ke eluhlelweni lokufundza liBhayibheli iminyaka lemibili, lamhla kufundvwa incwadzi yesibili yabaseKhorinte esahluko sesihlanu vesi lekucala kuye evesini lelishumi kanye nencwadzi ya-Isaya sahluko sesitsatfu. Angiphindze-ke ngibonge mlaleli kutsi sihlale kanye kanye sisafundza livi leNkhosi. Ngikholwa ukuthi ubusisekile sisafundza, sibonane kulokulandzelako. Cela ke mlaleli ukuthi uma ngabe bowusengakayemukeli iNkosi yethu Jesu, umane usho nankha emagama emva kwami uwasho ngenhlitiyo yakho yonke. Haleluya. Thani, O Nkosi Nkulunkulu, ngiyakholelwa ngayo yonke inhlitiyo yami eNkosini Jesu Kristu, iNdvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa wangifela nekuthi uNkulunkulu wamvusa kulabafile. Ngiyakholwa uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami kutsi Jesu Khristu uyiNkhosi yemphilo yami kusukela lamuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakadze. Ngitelwe kabusha. Ngiyabonga Nkhosi ngekusindzisa imphilo yami. Nyalo sengingumntfwana waNkulunkulu. Haleluya. Siyakubongela ke mlaleli nyalo sewungumntfwana waNkulunkulu. Haleluya. INkhosi ikubusise.